Madzulo abwino konse kumene tili. Imagine dzulo ndithu ma Americans atafika ku dziko la Iran anaphulitsa msewu wa stima umene umachita kuti njanji. Okay? Njanji. Ndikuti njanji ndi msewu ndithu wa stima. Iwo aja atabwera ndithu anangofika basi pom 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 phulitsa phulitsa kumene kuja. And zapezeka koni zoti mu 15 hours ku Iran kuja anthu athamangathamanga kuthamangathamanga kuthamangathamanga ndikupeza zoti msewu uja ndithu aumangaso right. الان ساعت 17 و 35 دقیقه عصر روز پنجشنبه 18 تیر ماه است. ما در محلی هستیم که پل ریلی مسیر تهران مشهد مورد اصابت قرار گرفت. دقایق دیگر انشالله قطارهای تهران مشهد در این مسیر قابل بهره برداری خواهد بود. رئیس محترم قطار مسافری مشهد به تهران به حول قوه الهی بعد از ترمیم پل که امروز در روز پنجشنبه 18 تیر ماه ساعت 17 و 18 و 25 دقیقه صورت گرفته، انشالله به لطف خدا و به یاری خداوند متعال انشالله که سیر ایمن قطارهای مسافری و مسافرین عزیزمون رو داشته باشید. حرکت بکنید به سمت تهران. Njanje ija ayimangaso mpaka na sitima ndithu nkuyamba kudutsa. Yeah, that's it. Kuti ya mukafuna mukasuleso kachikena ife titaniso timangaso. So guys, Islamic Republic of Japan. I told the story yesterday. We had 111 missiles shot by the Islamic Republic of Japan. They were shot at the aircraft carrier over